Neli rong abangke Langsomepi. Pini nangli kevang kodak pen? Pini neli kevang ke lalo dak Karbi Traditional Music School, KTMS Cultural Center pen he. Ladak DC program kepedoji pu along. Pini abarim ke kan rit nong chingdi lahai paklang dun nangji pusi nelitum kevanglo. Dak bang kep ne bang krehini bak do, pinso arloso pen eva. Pamo nangli pongsi kibut labangso asi jume pikan lasi lan non same nangli labangso pongsi but ponji ma lo? Oh, jume juno ke methang asi chinidetlo ta. Thek, ikita ji bola ha. Just ta try lang lang ka. To. Abarim si penang an ke-ong bang neli ke bu, ke-ong. Nangli la thek an kami? Isi hini bak paklang na. Chokche an ke chupakeng pon seroi lapu tik la. Oh. Bongoi te ot but cheng nang de. Sedui ne bene hopong sita. Lake bongoi dati olo. Lapen pamo het kekan along ke budun lake hala, kopilo botor kur alun ati ot hala. Krokcho ma krokcho, laso ati ot si kebu. Amo kebu ta pora sapso paklang thupo. Ai ta. Lason si amo pachirui la he. Lason si amo rit nong chingdi along pidun la. Nangli dak traditional music school along ningkan ko-an nangli klem? Ladak neli non pen chongdat dunbom lake ningkan throksi ne pine dopo. Oh, pine an ove kimi. Aphrang ke neli ta lalo Diphu si college charli dunbom he. Hadak charli dunlo, dak jirpo atum pen room dorapet hamar hadak Cultural Center Diphu Lurulangso along do mati di. Haladak jirpo atum dunlo, chethan chethan amat neli ta hadak charli dunlo. Lapen la pongsi kibut pu ta hadak Teron Pongsi pu ta pu Dhon Sing Teron. Alanglitum workshop hadak kebi do do. Haladak workshop ta endunlo. Neli kethek la lapen la Cultural Center laso school KTMC ra-ai hadak do. Ladak pen la he. Pine an ove kimi atum abang pongsi kibut ke ketheng kadokave same kethek atum kompik lasi nang la ove kimi atum aphan kopilo nangli ahin pen pi message lo kethek atum? Oh, labang ke ahok lo, nanglitum karju te hedi. La abarim ahormu kelang Karbi along ta do pongsi puno cheng puno ajat son ta do la kethip kardeng ahormu an ta hedi. Seta pongsi kibut puta ove kimi atum me kompik non akai he. Kompik sitame lahai ta jumisen but thek bude. Monit atum aphan aning pa-oijin anle but pusita te ot do. Puthe neli ta thek ove-det lang. Thek atum ke la-an ta but thek atum do. Lasi ove kimi atum ta charlidun si anuttin ta thek-et asonte lata si abarim ahormu la mati. Lata Karbi akhei along ta lahai ahormu ta do pu ke bang akhei atum ta nangchinidunpo. Lasi emena det ke thekthelo baduta. Lasi hala kethek atum along sitame ilitum charlidun nangpo, kosonsi but nangji ma lahai aputhak ta arjudun therakledet pen. Anuttin seta pinso atum pute charlidun melo ba non akai ke arloso buja bang akhei atum ke but o mati pongsi ta. Kalang but. Karbi atum ta arloso atum ta charli melo. Ove kimi atum an ke. Kalang. Lasi anuttin ta charli ahin ke charli no pu ason ke ave po. Charli nangpo. Lapen lahai pusita workshop non kebiji do pusi la Teron Pongsi atum kethan pachini do he. Latum mo apor lo pute hadak latum isi advertise pi tahai. Haladak humri dunlo pute Diphu along kepadopon dokok tahai. Haladak humri dunlo pute akejoi pensi thanpo. Lapen charlidun longpo. Nangli men eh? Neli men ke Humson Kro. Nangli rong eh? Neli men, nangli rong? Neli men abang Humson Kro, neli rong ke Langsomepi, Longsek Teron arong. Socheng constituency lo dei? Socheng constituency lo. Ta.